Digemer mat en taol-lagad. An dibenn-sizhun-mañ 'z eus bet meur a gounid evit an dud marvet e gwall-daolioù tourioù ar World Trade Center e New York an 11 a viz Gwengolo, 20 vloaz zo bremañ. Ul lid a zo bet aozet e Roudoualleg ivez, bro Gourin, lec'h ma'z eo kreñv al liamm etre tud ar vro hag ar Stadoù-Unanet. Ar banniel amerikan o pignat war-zu an oabl kichen ar banniel c'hall. Un arouez deus ar mignoniezh etre ar C'hreiz-Breizh hag ar Stadoù-Unanet. Pouezus e oa da gumun Roudoualleg aozañ ur c'hounlid en enor da reuzidi an 11 a viz Gwengolo, rak a-orin deus ar gêriadenn e oa ar c'hentañ divroad breizhat o vont da glask labour pennal ar Meurvor Atlantel e 1888. Meur a hini oa bet war e lerc'h da c'houde. Ma vamm ha ma zad zo bet en Amerik e-pad pemp bloaz. Evit dimp 11 septembre, evit dimp a eo. Penaos gant la cérémonie e oa mat. E digas tamm spered da soñj an dud da pe oa degouezhet badus. Parce que trist oa an traoù. Touez an dud deuet da Roudoualleg disadorn oa lod e New York e-pad ar gwall-daolioù. Skoet int atav gant ar pezh o deus gwelet eno. Lod all oa deuet da ziskouez souten. Darn a soñj ha bet gouest e lâr da vugale peseurt mod, peseurt paset, peseurt mod ober 'vit dra zegouezho ket. E-touez an 3000 den bet lazhet e tourioù ar World Trade Center e oa ur Vretonez, Daniel Anne Daly, he mamm a oa orin deus Gourin.